sound. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó Rohingya baf báiyain? Gom asó buli acá gorómar. Alhamdulillah, muiyó gom asóm. Mui onorár bái Abdul Hái. Aijja onorár muntu kessú hóbor loiyóre DVR News or torfóttun házir óiyum. Aijjar hóbor óilde, ziín niki kemor mazé hálot ókkol asé, iínor babote, ar Arkanor bútore asé dé híinor hálotor babote, ar bidecór torfóttun Bormar babote ziín niki muúzum ókkol niyalár, iínor babote hoiyúm buli hás gorí acá gorír. Foóila sáator mazé zedún niki besára óigiyoi goi dé, hás goríyoré besára ói, British-or mazé sára loi dé hítararé naingenda akúaye dibollá, hás gorí zulúm háiye dé hítararé naingenda akúaye dibollá buliyóre British-or Prince Charles hoóde ítar torfóttun British-or hókumotoré dorhás goijjé dé yíanoré hás gorí dahá giyé. Ar dec yíanor mazé zedún niki endilla dórmor babote zulúm háiye dé asé, hás goríyoré endilla zulúm háiyoré oinno mikká refugee status loiyé dé hítara hás gorí Bormattún, Afganistanottún, Suriyattún ar duniya dinor niki dec ókkol asé híinot zulúm háiyoré bordac gorí nofarí UK mazé foóñiccé dé hítararé naingenda akúaye dibollá buliyóre Prince Charles-or torfóttun dorhás goijjé dé yíanoré hás gorí dahá giyé. Ar hás gorí Bormar bútore anatín gorónor baade ziín niki dec bidecór mazé asé dé Bormar ambassador ókkol NLD hókumotottún mokoror goijjíl dé asé dé hítararé hás goríyoré sai ana kounsel zentará asé hítara hamottún bair gorí diyé, taralloi ulda hoódde hítararé bair gorí diyé, taralloi ulda asé dé hítararé cúndor gorí raikké dé yíanoré yó hás gorí dahá giyé. Ar ziín niki Bormar military ókkol asé hítara ódode fain goríyoré ziín niki ana kounsel rum asé iínoré tín gorí táikke dé yíanoré dahá zar. Ar ziín niki Bormar ambassador ókkol asé hítarar kélaf action loibollá kucíc gorédde híinottún security dibollá buliyóre dorhás goijjé dé yíanoré dahá giyé. Ar ehón Bangladecór kemor hálot becá bicí hóraf mazé soledde yían dahá zar. Ziín niki Rohingya ókkol asé ítararé hás gorí clearance operation Arkanot solaiyé dé solaiyé, ehón Bangladecór mazé yó soler. Híbar zoriya becá bicí Rohingya dorbodor ói zargói, ar ziyólhána foóñser goi, ar thiañ foicá guná rilor, ar becá bicí zulúm ókkol hádde hían dahá zar. Ar héndilla zulúm hádde hár ziín niki kuduroti mosibot ókkol hás goríyoré ziín niki oin asé, oinó dóri Rohingya ókkolor túramura bacá ziín asé, iíno furi zargói dé hían dahá zar. Ar héndilla goto hailla yó ziín niki Covid vaccine center asé, iín ókkol furi giyé dé yíanoré yó hás gorí dahá giyé. Ar ziín niki Rohingya ókkol ehón kemot asé, hás goríyoré uggúa dhoóñr mobail loilé yó, dhoóñr mobail híbar mazé honókkada Bormar babote information, fothó-tothó tákedde óite gilé hí mobail híba dóri lizagói, ar mobail híba zodi wafes luwa foredde óite gilé thiañ diyoré alok gorí súrai ana foré, endilla edde mosibot ói zargói. Ar ziín niki Rohingya ókkol asé, hítara becá bicí duk tokolif gorér, ar ziín niki Islami Mahaz ar ARSO-r ziín niki Munna group ziínor member ókkol asé, ítarar becá bicí bol ói giyé goi. Ar hókumotor torfóttun kessú nogoillé yó, ziín niki nojuwan fuain ókkol asé, hítarar átor mazé mobail failé, mobail híba hári lizagói, dhoóñr mobail gom sai dekíle yó, híba háriyoré lizagói, zendilla Bormar military goijjé, héndilla ítarar torfóttun gorér. Ar híin lagedde óite gilé 15,000, 10,000, 5,000, héndilla héndilla thiañ diyoré súrai ana foredde, yíanoré yó hás gorí dahá zar. Ar tará ziín niki gundagiri kanuni sara loiyóre gorér, iínoré rukíbolla buliyóre hás gorí kempottún kessú Rohingyaye Bangladecór hókumotor zimmadar ókkolóre dorhás goijjé, ar taráre kanuni torika mutabek sáza dibolla buliyóre yó dorhás goijjé dé yiánoré hás gorí dahá giyé. Ar ziín niki Rohingya ókkol asé, hítarar héndilla ziín niki WFP ttún modot ókkol fa, modot ókkol híin loiyóre nokula, kintu tará nizor zindigi arekkána gorí saf sutura gorí solibólla, hás gorí nizor zoruriyati ókkol fura goríbolla, kemor mazé asé dé Rohingya híin yó zorurot ókkol fura goríbolla kessú Rohingyaye duandari bañdí hókumotor thiañ foicá hábai duandari baindé, duandari híinor mazé yó hás gorí hókumotottún ejazot loiyóre endilla duan bazar baindé dé híinor mazé hás gorí 3000or uore foijjonto Rohingyar duan ókkol kemor mazé Bangladecór hókumote buldozar mariyóre, buldozar loiyóre, dhoóñr dhoóñr gañri loi báñgi felaiyé dé yiánoré yó hás gorí dahá zar. Ar endilla Rohingyar ziín niki bazar ókkol, duan ókkol báñgi felonor zoriya Rohingya ókkol beca beci nuksanir mazé asé buli hoiyé. Ar héndilla besárar mazé endilla kada goijjé dé híanot Rohingya ókkol aró besára ói zargói dé, aró beca beci duk toklifor mazé fori zargói buli hoi kempottún kessú Rohingya ókkole DVR or mazé hóbor zanai. Ar héndilla 3000or uore foijjonto Rohingyar duan ókkol, bazar ókkol báñgi felaiyé dé híanoré sóiyi ói buli hoiyóre zibá niki Refugee Commissioner 2 lombor Shamsud Douza buli hoi asé, ibar torfottún AFP News ore hoiyé dé yiánottún hás gorí confirm gorá giyé. Ar Rohingya ókkol hás goríyoré azadir sáte tarár akúaye security iínoré hás gorí dibolla buliyóre Amnesty International or torfottún Bangladecór hókumotoré dorhás goijjé. Ar héndilla báñgi feledde feler Rohingya ókkol e hátkana lekáfora kemor mazé gorí faredde iín odda gorí nofare fán Bangladecór torfottún rukawot ókkol dhaledde yiánoré hás gorí dahá zar. Rohingya ziín asé itará ziín niki Bangladecór torfottún WFP ye test diyóre Bangladecór hókumotoré héndilla kúille dé asé dé híinot hás goríyoré fonná forai faribó. Héçe yó uggúa Rohingyar ustadot dóiti gile 10,000or uore beton di nofaribó, héen goríyoré héndilla order bair goijjé. Ar ziín niki private tuition class ókkol asé, iínoré sáf gorí bon gorí fela foribó buli hoi Refugee Commissioner or torfottún order donor baade beca beci Rohingya kemor mazé lekáforattún marum ói zargói. Kiyólla hoilé ziín niki kanuni kúille iínor mazé cúndor gorí fonná nofora, noóile nasa de, noóile kéla de, noóile gúnzai táke. Kintu ziín niki private tuition ókkol forar, fuainde alok goríyoré nizor zatiyotilla buliyóre hás gorí, mehénnot gorí, zen tará niki forar, iínor mazé beca beci fonnáre far, kiyólla ítara, zen tará niki bright student ókkol asé, ítara ek bosóror mazé sair class, tin class odda fori feledde héndilla asé. Yíanolla híin torkiyot de iínoré bordac gorí nofari, hás goríyoré bon gorónor zoriya Rohingya ókkolor ziín niki future asé, iín odda añdá óibolla ar hórak kamor mazé pabon goríbolla Bangladecór hókumote yián ekkán rasta kúille buli hoi, beca beci kemottún Rohingya ókkole hoódde yiánoré dahá zar, ar beca beci Rohingyar youth ókkole educationor babote hás goríyoré Facebook, Twitter, Instagram or mazé lekíyoré campaign ókkol gorédde yiánoré hás gorí dahá zar. Ar elóm hoóde yián hár uggúa insán ói mottor kuduroti hók fade yiánoré dá Bangladecór hókumote bon gorí der buli hoi, beca beci kemottún Rohingya youth ókkolor torfottún hoódde yiánoré hás gorí dahá giyé. Ar ehón híin óilde kemor hálot. Dusára nombor óilde Butidongor mazé hás goríyoré Arkanor bútore, ziín niki Arkan Army asé, ítara ek dhákottún Rohingya ókkolóre modot gorér buli hoór, ar ek dhákottún Rohingya ókkolóre beca beci zulum ókkol hás gorí Rohingyar lekáfora goijjá, thiañ foicá ola iínoré dóri dóriyoré héndilla lizar gorí yiánoré dahá zar. Yiántu hoddé din óiye dé, din niki Arkanor moiddé ULA asé, ítara Mog Musolman milaiyóre, hás gorí Rohingya dó Mog milaiyóre, uggúa Boñolkala diyé buli hoiyóre endilla gorí elan goijjé dé dahá zar, kintu ar dhákottún zin niki Rohingya ókkol asé, ítarare dóri dóriyoré lizar goi dé yíanoré hás gorí dahá zar. Héndilla ziyán niki Butidongor doine Pugoncong Ouzur, Pugoncong farar furan uggwá Idris Bafanna Ismail, 39 bosór hoóde hítare 30 tarík Disembar 2021 cúkkurbar din hítar uggwáttun zin niki Arkan Army member Tabbe Dhong mara asé dé hítara dhakiyoré loigiyé goi. Ar diba niki héndilla bicí namola uggwá Rohingyar gonsong ar farare modot goré dé komitir member ar Arkan Armyr komitir member ó dé héndilla uggwá Rohingyare dóriyoré loigiyé goi. Ar diba niki Pugoncong farar zimmadar asé, ítareyó goto o hafta mare dóriyoré loigil goi, kintu hítareyó aijjó eri diyé dé híanor honó kada thíkana yó nái, ar tarare lizaiyóre ki goré dé yíanor babotiyó honó kada information nái buli hoi farattún kessú Rohingya ókkole DVR or mare hóbor zanaiyé. Ar zin niki óiccé komiti ókkolor member ókkol asé hítara dá, ar zin niki thiañ foicá ola Rohingya ókkol asé hítara hás goríyoré endilla dórar dhoore farar mare dá táki no fari, zin niki thon ókkol asé, thon or mare zaiyóre toitta héndilla goríyoré luwai táker goi. Ar ehón Rohingya ókkolore Arkan Armyr torfottún endilla moka milaiyóre héndilla zulum ókkol gorér ar Rohingya ókkol matá tuli no fare fán hás gorí matá ola ginore dóri dóriyoré lizar goi ar ettorfiya zulum ókkol gorér dé híinor uore Rohingya ókkolottún Arkan Armyr uore biccác bicí homi zar goi, andesha ókkol bari zar goi. Híinor ulda Rohingya ókkole zodi wafes juab de dóite gile Mogodda Rohingyar dormiyanor mare fozzat ókkol óibar beca bicí alamot ókkol asé buli hoiyóre Butidongottún kessú Rohingya ókkole DVR or mare hóbor zanaiyé. Ar endilla Arkan Armyr torfottún héndilla moka milaiyóre fozzat ókkol foida gorédde ar mabala inore asanir sáte cán gorí no fare fán héndilla ókkol rasta gorédde híin Rohingya ókkolore homa badi faiyóre ar átiyar sára faiyóre Rohingya ókkolore hótom goríbolla asan óibo buli hoi híyan monot gorí Arkan Armyr torfottún Rohingya ókkolore zulum gorédde buli hoi murubbi ókkolor torfottún hoódde híyanore hás gorí dahá giyé. Ar ehón iín óilde Arkan Armyr torfottún Rohingya ókkolor uore hondilla zulum gorédde iín. Baade 3 tarík Januari 2022 or mare hás goríyore 3 tarík Januari Rohingyar uggwá Amiyó dane koumiyoti din buli hoiyóre hás gorí duniya thíyar mare Rohingya ókkol asé dé hítarar kessúye manadde héndilla dinor mare ziín niki Bormar tholoiye appúa asé hás goríyore Bormar bútore Musolman ókkolor hás gorí nueú tholoiye network zibá asé, kueñye zibá asé, ibár torfottún ekkada tawain luwar Rohingya ókkolor hañsé foóñsaiyé dé yíanore hás gorí dahá giyé. Ar tawain luwa híyanor mare hoiyé dé Rohingya koumor héndilla beca bicí zulum háiye dé héndilla koum híbarore yían ekkada din zibá niki Januari 3 tarík asé dé híbar mare hás gorí fúan bisar ar sóiyigín ziín asé iínore duniyar muúntu hárek zonor muúntu daháiyoré sóiyi insaf sóiyi bisar faibolla beggúnilloi miliyóre añára ham gorí zaiyum buli hoiyóre añára yián zanai dito sair. Yiánolla buliyóre muúntu aibó dé thaimor mare nizor monca mozin izzotor sáñte, izzotor sáñte nizor óiye dé zominor mare bicí deri foijjonto táki accíl dé híinore ódode izzotor sáñte, hefazotor sáñte decór bútore arekbar táki fare dé héndilla goríyore, héndilla taalukat asé dé manúic ókkol, NGO ókkol loi mili zuliyóre ham goríbolla buliyóre mozbutir sáñte añárattún monca asé. Ar zibá niki anacin senni asé, iínoré hótom goríyoré dhimokresir uzu wafes aníbolla ar beggín pawon goréde ekkada dec, dhimokresir ekkada dec banaibólla añárar torfottún aiyé dho pong mouca oñyami hoóde yiánoré beggínoré núñso gorír buli hoi, hás goríyoré tarár torfottún Tawen Luammare hoiyé. Baade areggúa zibá niki Bormar bútore hás gorí musolman ókkolor, zedún niki musolman ókkolor komiti asé, itarar torfottúno ódede ekkada Tawen Lua Rohingya ókkolor hañsé foóñsaiyé dé yiánoré hás gorí dahá giyé tarár torfottún hoódde 3 tarík januari 2022 mare Rohingya ókkol amiyó zani óiye dé híba mare hás gorí decór bútore, decór baáre zedún niki Rohingya zati asé, ítara beggíne azadir sáte fúan bisar ar beggín loi miliyóre izzotor sáte táki fare dé héndilla ekkada zindigir uzu zai faribólla añárar torfottún tarálla dua gorír buli hoiyóre hoiyé. Ar Rohingya hoóde hín bicí deri foijjonto homabadi dórmo forok goríyoré anacin ziín asé ítara lagatar zulúm gorí aiccé, hás goríyoré ziín niki zulúm hondilla hondilla óile tará fuain suain foida goittí dá becá becí muckilat asé, ar tákibolla, hána fina háibolla híin ótodda, ar lekáfora goríbolla, aza goríbolla, cádi biya goríbolla, iín ammare hás goríyoré ziín niki basic right asé, iínottú uddá Rohingya ókkol marum óiye, híinot becá becí zulúm háiye, ar Bormar military nemiye cínliye gorónor zoriya, hás goríyoré koumiyoti fózat ókkol foida gorónor zoriya, Rohingya ókkol nizor jan, mal, ar gór, bari, zomin, jaidad zedún asé, iínoré hárai, oinno mikká zaiyóre sára luwa foijjé dé Rohingya híinoré añára becá becí afsús gorír, taráttun zorurotor thaimot mane añára modot gorí nofarí, ar híanolla bóliyoré añára híanottún maf sai, ar Rohingya koum beggín ettefak óiyoré koumiyotiré dórmo ar sóiyiróre ar zulúm óiye dé híinor insáf fade híanolla bóliyoré añára beggíne mili zuliyoré ham gorí zaiyum buli hoiyóre zibá uggúa niki Muslim of Myanmar Multi Ethnic Consultative Committee buli hoiyóre asé, ibár torfottún ekkada Rohingya ókkolor hañsé Tawen Lua diyé dé yiánoré dahá zar. Ar hás goríyoré Bormar bútore zedún niki Borma Muslim ókkol asé, ítara Arkanor híinoré bicí noforoti nozor loiyóre yar age saitó, kintu taráttúno ehón dukkót foijjé mottor, ar zone duk faiyé dé iínoré buzí zadde yiánoré hás goríyoré dahá zar. Yiánolla Rohingya ókkole ze dukkín faiyé, híinoré honóttom mare noforáibo, ar nizor hókkoré faibolla muúmikká sóiyi rasta hoóikka hoóikka asé dé iínor uzu úthi goríyoré, ar nizor akkuáñye faibolla bóliyoré thoñloiye mare lama foribó, fottí uggúa Rohingyattún mili zuliyoré ham goríbolla hár uggúa Rohingyaye kucíc goríba bóliye acá gorír. Aññí eddúrot mare onoráttún bidai sai, aññí onorár bái Abdul Hái. Aññí hoiyí de hotá híin ammare honókkada informative lage de óite gile comment gorí detail or sáte hoibá buli acá gorír. Ar báir hañsé foóñsaite mone hoilé share goríba buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.